Амитинг иалахәыз иқәгыланы ицәажәоз иргәаанагарала, Аԥсны уаанӡатәи ахада аполитикатә ус иҽалагалара аҭагылазаашьа аруадаҩуеит, ирҳәон Александр Анқәаб ауаа шинырҭаз иацәажәаразы. Дара ражәақәа рыла, иара аӡәгьы дидимкылеит. Аиҳабацәа, партиак, быжь-партиак аиҳабацәа, ахеидкылақәа дуқәа, Единая Абхазиа уҭахума, Форум уҭахума, Аԥсны уҭахума, зықьҩыла ауаа, урҭ апартиақәа ирылоуп, урҭ адвижениақәа ирылоуп, еидгыланы аиҳабацәа дәықәырҵеит Александр Золотински-иԥа иҟны. Урҭ ауаа уи идимкылаӡеит. Уи иашаӡам, ҳәарада. Абра игылоу зегьы, уа иалоу ауаа уи рыдыркылацәа. Уи ашьҭахьы аветеранцәа рҽеибыҭан, инициативная группа рҽыҟаҵаны, иацәажәарц площадка ахь дааины, уигьы адыр ирҭеит, уигь мап иҳәеит. Амитинг аҟны ицәажәоз аибашьра аветеранцәа Рауль Смыр, Зита Гадлиа, Роман Кәыҵниа, Амиран Абыхәба, Мзиа Квинаӡе ргәаанагарала, Александр Анқәаб Аԥсны анхара-анҵра азин имоуп, аха адепутат ахь икандидатура ақәыргылара ауаажәлар еиҿанагалоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Амитинг иалахәыз Аԥсны апрокурор хада ишҟа ааԥхьара рыдыркылеит. Амитинг иалахәыз ааԥхьара рнапы нырҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.